Chwng o jaga phai sokjak tini o jaga o chini Moji Debbarma, chini Pekpojora Joymangala jagani bo chini BJP ni prarthi. Ar mo je nogo phaikha chwng obo hwnkha khe Bidesh Debbarma ni nok, obo bini ma chini yong. Chwng saimano miya horni prai 12ta, 12:30ta hai rogo Tipra Mothani samung sitra tangnai rok. Borok je yekungni yapha tolani ha kwrwi khe borok saimani nai. Chini je party ni kormi Bidesh Debbarma ni nukhungo phainai. Jebabe borok attack khlai phaikha. Chini yong bwrwi, chini yong chwla hwnkhe sori hamya se. Yong bwrwi kun mote bo chirikhong chirikhong kun mote katikha. Nukman sabukana 17 Pekarjola, Jonmoipara hinjago. Oro o themrak rok bai je Tipra Mothani gunda, gunda no hwnna kwlaikha ta. Gunda rok bai thangwi horni 1ta o thangwi nok bokhokjakha, bike bokhokjakha, scooty bokhokjakha, dek rok, team rok. Chwng o news no nuknani mankha. Jephuru BJP ni o naikolnai rok bongni o area ni thangwi bong nogo visit khaimani yagulo. Belai kheno omo lachimi sisa tei dukho bo, tamni hwnkhe kwrwi nukhungni oro thangwi mo hai khe tekto rinani political ni twi chini borok bai chini borok munsu. Bongni tamo chaya tongkha ba? Norok se political no swlamwi mo hai khe borok borok no juddo khairiwi, atwi khe walai riwi, tabuk mo hai khe family family, nok bai nok, omo hai khe swbai laiwi, tok thar laiwi, borok bai borok munsu rok, atwi khe ton toni laio. Sikiri laio borok bai borok, o party o phaidi, o party o phaidi hinwi. Chaya jesini phano wngthung, je chanani side no thangwi kok ma sao hai se. Jidi na hwnkha hwnkhe swrai swrai ba kwchang kwchang khe tonglaidi, budilaidi, ma khe sikiri sokro khailai, kebono kebo dobordosti khaiwi, segwi, nahawi, omo hai se kwlai tongsio. Tam BJP, tam Tipra Motha, tam CPM, tam Congress, joto se mo hai tonglaisio. Tak bwswk kosto khai o bike no paikhna, o scooty no paikhna, kaisa nukhungni se duita se bike kwmai thangkha. O team rok, o chair baima rok. Namo sorkari ma da? Namo nong party twi rimani? Khudni mehnat bai kolom twi kogwi manwi paimani kwrwi nukhungni borok rokni nogo omo hai khe tak satokjagwi tongbaio. Political hinwi phaiwi. Mon je swkang khe mo gothona rok tangwi wngya tak political ganai phaiwi mo hai dobordosti khe chini borok munsu rok o de khaijak tongna nangbai. Chini borok bai chini borok no mo bo. Ang mo support ri kok samaya BJP ni yango ba Tipra Motha ni yango. Kemni yango support ri kok saya ang. Je wrong, je chaya, omono se sai tongo. Kebono kebo mo hai khe bulaiya, toklaiya, nok nukhungno swbailaiya khai kwchang kwchang swrai swrai khe chwng phainai chongmari o budilaiyano. Mo hai khe dobordosti ta khaidi kebono. Tangmo samungno taisa repairing khainani ba taisa kwtal khe twlangnani hwnkhe nwng bwswk somoi nang thangmano kam khaiwi o rangno jut khaiwi taisa o scooty rokno swlamnani, o bike rokno swlamnani, o team rokno painani, o chair rokno painani hwnkhe kaisa kwrwi nukhungni borok twtwi. Norok hai gwnang borok buya, party ni twi rang man tongya. Mo hai tomung sitrano belai kheno chajakya ang.